Tyhini, ndiyimbongi ngenene. Ndiyile mbongi ebhentsisa inyani ngobunjalo bayo. Kaloku ndiyibhentsisa ndingenaloyiko. Injongo kukuxhobisa ubuluntu ndidlulisa oko kubekekayo. Ndithetha oko ndiba umdali undithuma kona. Ndandiba ndizidlalela ngamazwi suka ndaxhaswa. Kaloku ndafumana amazwi enkuthazo ebantwini. Babethi bakuncoma umsebenzi endiwenzayo ndikhuthazeke. La ngamazwi ombulelo kuni baxhasi bam. Itye ledwala lelenu. Kaloku umdalo livusele nina. Nina enalixhasayo lakufikelwa ingevane. Amazwi enawaphosayo ngawo lomelezayo. Tyhini, ndiyimbongi ngokwenene. Ndandizidelile ndisenza nje ndingaboni impumelelo. Ndandingazi okokuba ngokubhala kwam ndizoba nabaxhasi. Ndiyambulela umdali ngani. Kaloku uphahla lwalwendlu sikuyo nidlale enkulu indima kuyo. Nibe zizihlobo ngokwenene. Amazwi enawaphosayo aveza uthando kum. Kaloku afika ndomeleza ndaba nokuzethemba. Oku kukuthi ndiyabonga. Itye ledwala lisaya phambili kwaye lisoze lililibale. Tyhini, ndiyimbongi ngokwenene. Tyhini, ndiyimbongi ngokwenene.